Assalamualaikum Pak, apa kabar? Salam, saya Gus. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Siapa Pak namanya Pak? Haji Ngalim. Haji Ngalim. Rumahnya Pangsut ya. Kemarin sakitnya apa Pak? Jantung, paru-paru, batuk Gus. Batuk. Berapa tahun itu Pak? Sudah mulai tahun 2011. 2011. Berobat kemana aja sampean? Mulai Jakarta, Surabaya, Malang. Jakarta, Surabaya, Malang, Malaysia, wow. Singapura. Ke Singapura berapa kali Pak? Waduh, enggak bisa dihitung Bos. Enggak bisa dihitung ya kalau Singapura ya. Kalau Jakarta? Jakarta sekali. Satu kali. Malang? Enggak bisa dihitung. Enggak bisa dihitung. Surabaya? Surabaya sampai ngamar di NH itu National Hospital itu 3 malam Bos. 3 malam habis berapa? Habis kurang lebih berapa ya? 60 juta. 60 juta 3 malam. Wow, gitu. Sampai sekali berobat itu habis berapa juta, Pak? Kalau di Singapura ya 300, 200. Kalau ke Singapura 300 juta, 200 juta gitu ya. 100 ya kadang lihat obatnya, Gus. Lihat obatnya. Sampai mulai sakit sampai sekarang habis berapa? Nggak bisa dihitung M itu, Gus. Ratusan juta atau miliar? Miliar. Miliar. Waduh, miliar. Nah, terus sekarang sampean bagaimana? Sehat atau tidak? Sekarang alhamdulillah Gus, berkat pertolongan Gus saking Iya. Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya alhamdulillah normal nih. Normal ya, 100% ya. Enak ya. Ampun enak. Alhamdulillah. Terus ke Gus Bu bayar berapa? Gratis Gus. Gratis. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iya, ini orang-orang biar mendengar yang menonton gitu. Jadi biar tidak takut. Iya. Membawa amplop ngasih duit ke Gusmu ya. Ditolak sama Gusmu ya. Aduh disanjang tiang-tiang Gusmu mboten kira purun. Enggak mau. Itu gendis. Sekali ini. Alhamdulillah sampean sehat wis, saya bahagia, saya senang. Nggih, amin. Nggih pun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berapa beli rokoknya, namanya rokok apa? Rokok ladang garam Bos. Ladang garam. Nggih, 235. 235 161. 161 ya, mudah-mudahan sukses. Amin. Barokah laris. Amin. Nggih, mun ekspor. Oh, ekspor ya sudah ya. Oh, sudah ekspor. Kami ekspor. Ke Kalimantan sudah. Oh, Kalimantan mulai tahun 2000-an, Bos. Oh. Nah, Waktu tahun 2000 Indonesia Kalimantan. mulai Oh, kalau Indonesia seluruhnya wesan ya. hampir. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Pak Haji, sekarang saya tanya bener-bener sehat ya, bener ya sudah ya. Alhamdulillah, Gus, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin ya. Berapa kali berobat ke saya ya? 4 kali ini ya. 3 kali betul. Oh ya, 3 kali sembuh ya. Sudah sembuh. Terus akhirnya saya kesini maju wis memastikan gitu loh. Gus. Iya ya, amin. Nggih. Iya Pak Haji. Alhamdulillahirabbil alamin. Gus ini. Iya. Gus. Sembuh ya 100% ya. Alhamdulillah. Nggih. Amin. Monggo Pak Haji. Assalamualaikum. Salam.